Rhywbeth yn un hoffi bwyta gyda espresso bach yn tŷ ni yw biscotti, a maen nhw'n rhwydd i'w wneud ac yn well na rai y siop. Arllwys y blawd, syltanas, almonds, cnau pistasio, siwgr a powdr pobi mewn I fowlen. Sestio un oren ac un lemwn, ac yna I gymysgu gyda llaw. Ychwanegu 2 wy a'i gymysgu unwaith eto. Unwaith mae'r gymysgedd yn glynu gyda'i gilydd, rhowch y cyfan yn yr oergell am ryw awr. Yna, yn syml, ar ôl i'r gymysgedd oeri, dewch â fe allan a'i orchuddio gyda haen o bapur glynu a'i roi yn y rhewgell nes I chi'n barod I bobi. Mae'n rhwydd. Y cyfan sy'n angen ar y biscotti yw I roi yn y ffwrn am 40 munud ar wres 170 gradd Celsius, a'i oeri, yna'i dorri'n dyfellu cnau. Nôl i'r ffwrn am 10 munud i'w sychu a maen nhw'n barod.